Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Inspiramotion. Hoy les quiero mostrar cómo hacer este efecto de texto de máquina de escribir o de teclado de PC, que es muy fácil de hacer y queda muy bien en nuestras animaciones. Bueno, tenemos un texto y un fondo, que ustedes pueden elegir el fondo que prefieran. Lo que vamos a hacer es desplegar la solapa del texto. Vamos a ir a animar, opacidad. Se nos va a abrir esta propiedad de Animator 1. Vamos a ir a opacidad y la vamos a poner en 0. Desaparece nuestro texto. Ahora vamos a abrir el Range Selector y en Start vamos a darle un keyframe en 0. Luego vamos a ir más adelante a 3 segundos o 2 segundos y le vamos a dar 100. Lo previsualizamos. Podemos ver que va quedando, pero hay un pequeño efecto de opacidad. Lo pueden ver acá. Lo que vamos a hacer es ir a avanzado, donde dice Smoothness, vamos a ponerlo en 0. Ahora podemos previsualizar de nuevo y mucho mejor. Y listo, así tienen de fácil el efecto de máquina de escribir o teclado de PC o inclusive de celular también. Te recomiendo que le pongas un efecto de sonido que le dará un plus a tu animación de este estilo. Si te sirvió, por favor dale un me gusta, comenta qué otra tipografía te gustaría ver y suscríbete. Gracias.